Just nähtud kodu narivoodi alla võiks mahutada ka hoopis suure ettepoole pikkeneva lamamistiivani, just sellise, nagu sofainn on tootmas. Ei saa alati reegliks panna, et suur diivan väikesesse kodusse ei sobi. Suure diivani peal saab palju elutegevust toimuda teleka vaatamisest kuni lugemise ja õppimiseni, kui ikka valgustus paigas on. Loomulikult saab seda diivanit siis avada veel suuremaks magamisruumiks. Diivani all on eriti väärtuslik panipaik, kuhu ei pea ju ainult voodiriided mahtuma, vaid näiteks kas või mänguasjad on hea sinna lükata.